Леонид Попов ааттаммат кыл Ураанньыктардаах уот кугас кыыл ньылбыҥнаан кэлэн оттоох күрүҥ таһыгар тохтуу түстэ, ол-бу диэки олоотоото, хантаҥнаата. Кини бэйэтин күүһүгэр эрэммит, билиммит кыыл быһыылааҕа. Дьүһүнэ-бодото, туттара-хаптара оннук. Уһун синньигэс кутуругунан өттүктэрин охсунан ылла, түөрт атаҕынан чыраччы тэбинээт тыыллаҥнаталаан кэбистэ уонна сыт баар диэн кыһаммакка, ыал чугас диэн дьулайбакка, хайдах кэлбитэй да ол курдук холкутук саҥа түспүт бөһүөнэх хаары батарыта үктэтэлээн, иннин диэки ааһа турда. Дойду сир баранар уһуга буолбут түҥкэтэх күп эдьээн сиригэр, тоҥус туйугар туоллубут киэҥ майыыда үрэҕэр үктэммэтэх кыыл үктэннэҕэ, таарыйбатах кыыл таарыйдаҕа. Үрдүлэринэн чыычааҕы көтүппэтэх, анныларынан күүдээҕи аһарбатах, булчут тоҥустар дойдуларыгар Майыыда эбэ хотуҥҥа маннык көҥүллүк, холкутук туттуммут айыы кыылаҕын дуу, абааһы кыылаҕын дуу? Биллибэт кыыл бараатын аҕай кытта оттоох күрүө таһыгар биир чороччу улаатан эрэр 14-биэстээх уолчаан сүүрэн кэллэ. Саҥа хаарга кылыйан бырдаҥалаан иһэн, кини аҥаар атаҕын өрө көтөхпүтүнэн тохтуу биэрдэ, кыыл суолун көрдө. Көтөхпүт атаҕын түһэрдэ тэпсэҥэлээтэ, кэтэҕин тарбаммахтаан ылла. Икки өттүнэн иҥнэҥнии-иҥнэҥнии бадаархай суол одууласта. Онтон икки илиитин быластаан, эргийэн кулахачыйаат төттөрү ыстанна. Оттоох күрүҥ хаҥас өттүгэр үрүҥ хаарга баттатан самналлан турар быыкаайык балаҕаҥҥа уолчаан түү мээчик курдук төкүнүс гынан хаалла. «Кырдьаҕас суола ама, маннык эҥээннээх үһүө, атыҥҥа дылы» диэтэ кыыл үктэтэлээн ааспыт суолун көрө-көрө түҥ хабырылла. «Оччоҕо туох суола буолуой?» Ньукка түргэнник быһаара охсуохтарын баҕарда. Үстээх Көстөкүүн саҥата суох аргыйаҕа сылдьан кыыл атылын хардыылаталаан ылар, үктэммит сирин сүөмнээн көрөр. «Көстөкүүн, туох дии санаатыҥ?» диэтэ күүтэ сатаан баран түҥ хабырылла. Киһитэ хардарбат, уруккутун курдук бытааннык, тиэтэйбэтэх быһыынан, кыыл батарыта тирэнитэлээн ааспыт суолун сылыктыы турда. Кэмниэ кэнэҕэс дьаһаҥарда. Маннык дьикти уоллаах-иистээх кыылга түбэһэ илигим. Бу дойду сүүрэр атахтааҕыттан бука атын буоллаҕа буолуо диэн сэрэйэбин. Сир буора көстүөр диэри дириҥник ньимиччи үктэтэлиир эбит ээ. Ыар баппаҕайдаах аарыма. Айанныырыгар ох курдук көнө сүрүннээх кыыл буолан биэрдэ. Хайа да диэки туораан көрөөхтөөбөт эбит. Судургу соҕус сигилилээх улуу дьаалы буоллаҕа дуу? Онон хайыыбыт? диэтэ Түҥ Хабырылла Көстөкүүнү өрө мыҥаан туран. Ырааппатаҕа буолуоҕа, хонордуоҕуҥ, дии-дии Ньуукка батыйатынан ириэнэх хаары сиритэ баспахалаата. Ити курдук хайдах да буолаллара быһаарыллыбакка турдаҕына, ыкса ыаллара Элиэ Сааба Мэхээлэчээнниин өрө баһыалаан тиийэн кэллилэр. Харахтарын муҥунан көрбүттэр Элиэ Сааба Маҥхааһай хааһаҕыттан үс кэрэмэскэ 100 тииҥҥэ атыыласпыт бэрдээнэтин таҥнары үһүгэн кэбиспит. Мэхээчэ эһэтин саҕаттан баар били эргэ, хайдыбыт мастаах чокуурунан эстэр хаатын туора туппут уонна куругар чохороон сүгэн анньыммыт. Иэдээн буолла, Көстөкүүн, булбатах кыыл буулаата, бөлүүн аппын тардан барда Биир туора быраҕар бүлтэһи да хаалларбата, диэн түргэн-түргэнник бүтүгүрэттэ Элиэ Хаба. Хайа дойду адьырҕата эбитэ буолла, суолуттан көрдөххө бу дойдуга биллэ илик кыыл быһыылаах диэн тардыалатта Мэхээлэчээн. Бу эн дьиэҥ таһынан ааспыт, ыал баар диэн кыбыстыбат сордоох эбит. Бүтүн аты киир биирдиитэ дьүккүөр туох идэмэрдээх кыылай диэн түҥ хабырылла соһуйа иһиттэ. Күүстээх Көстөкүүн дьонун иһиллээн турбахтаан баран, икки эрэ тылы саҥарда: «Ааттаммат кыыл». Булчуттар бары муустаах уунан сабастарбыт курдук дьигис гына түстүлэр, ити икки тыл куйахаларын күүртэ, эттэрин салаһыннарда. Ааттаммат кыыл суолун хайан биэс булчут Майыыда өрүһү өксүйэ, халдьаайы мыраан үрдүнэн соҕуруу диэки баран истилэр. Саҥардыыҥҥытааҕыта турбут Майыыда өрүс мыраан анныгар Кырыа буолбут сэксэгэр төбөлөөх иирэлэринэн кыһааҥкаланан, өтүү быаны сыыйа тарпыттыы субулла сытара. Мыраан уҥа өттүгэр Майыыда эбэ хотун киэҥ унаар хочото мастары быыстарынан мэндааран көстөрө. Онно күһүҥҥү күдэрик үүт маҥан былыт буолан төттөрү-таары халыҥныы устара. Ааттаммат кыыл тугу да тумнубакка, туохтан да тохтообокко, мыраан арҕаһын хайа охсон Майыыда өрүскэ түһэр үрүйэлэри, дириҥ аппалары быһыта көтүтэлээн, ыт мунна да баппат ииччэх-бааччах ыккый ойуурдары күүстээх күөнүнэн көҥүтэ анньыталаан, тоҕута үктэтэлээн иннин диэки түһэ турбут. Кэлин атахтарынан күүскэ тирэнитэлээн ыллаҕына, тоҥ буору лөглөрүтэ тэбитэлээн кэбиһэр эбит. Айан сэлиик кэрдинэн атаралаабыт суола кылы таппыт курдук көбүс-көнөтүк дыргыйа сытар. Оо, улуу дьаалы батарыта биэрэн түһэн дьэ, ыар да тилэхтэрдээх эбит. Эчи хардыыта киэҥин, суола улаханын, Күүстээх Көстөкүүн суол тыырааччынан уоннааҕылар кини кэнниттэн тилэх баттаһан, бары нүһэр-нүһэллик, ыар-ыардык үктэтэлээн, дьэбин уоһуйан истилэр. Арай Ньукку оҕо, үтүө булка баран иһэр курдук кылгас уктаах батыйатын күөдэлдьиччи көтөҕө, чэпчэки-чэпчэкитик дэгэйтэлээн ыла-ыла дьонун кэнниттэн лэглэрийдэ. Урут бу булчут ааттаахтара дьон оннооҕор кырдьаҕаска да киирэллэригэр маннык күп-бааччы үктэтэлээбэт, маннык сирбиэтэни хамсаммат этилэр эбээт. Бултуу баран иһэҕит дуу, эһиги булчут туйгуннара? Кыргыһа баран иһэҕит дуу, эһиги тоҥус дьорхоотторо? Кыыл суола тосту эргиллэн мыраана таҥнары түһэн хочоҕо киирдэ. Хочону хабайар хаба ортотунан субуллан иһэн, эмискэччи сүтэн хаалла. Түөрт аҕайтаҕын хомуйа тутан атахтарын анныгар түбэһэн биэрбит дулҕаны төрдүттэн түөрэ тэбэн тирэммитэ эрэ баар уонна ханна да бэлиэ хаалбатах. Халлааннаан көттө дуу, сирдээн тимирдэ дуу. Баатын, улуу дьаалыбыт кынаттаах дуу? диэтэ түҥ хабырылла, икки тыһын ньилбэгэр ууран бөкчөллөн туран, кыыл түөрт атаҕа холбоммут суолун кыҥастаһа-кыҥастаһа. Дьэ, дьикти да буолар эбит, диэн Элиэ Сааба улаханнык соһуйда, бэккиһээтэ. Мэхээчик кэлэҕэйэ алыс бэргээтэҕэ буолуо хаҥа тоһох күлүгүрэн турда. Ото Көстөкүүн буоллаҕына, оҕус курдук буугуначчы тыынан кэбиһэ-кэбиһэ кыыл суолун эргийэ хаама сылдьар. «Бу баар, бу баар, кэлиҥ, кэлиҥ!» диэн Ньуукка эмискэ айдаара түстэ. Булчуттар тиийэн көрбүттэрэ, эмиэ түөрт атаҕын хомуйа тутан биир сиргэ батары түһэн ааспыт. Ити икки суол икки арда арааһа уонча саһаан бадахтаах быһыылаах. Тугун сүрэй доҕоттоор, тыый! диэн сөхпүттүү дуу, дьулайбыттыы дуу күүстээх Көстөкүүн дьэ саҥа аллайда. Уончалыы саһааны ой-ойо кыыллары ити курдук тоҥ буору логлорута биэртэлээн көбүс-көнөтүк түһүөлүү турбут. Сылгы хаһан аһаабыт сиригэр тиийэн икки атаҕынан тирэнитэлээбит, өрө тура сылдьыбыт быһыылаах. Атыыр үөрэ үрүө тарааһырсан суоллара оттоох хаары үлтү бидилгэхтээн барбыт. Онтон Көстөкүүннээх аҕыйахтык атыллаах көрбүттэрэ, сылгы охтон тас уорҕатынан хаары мэһийэн ылбыт, онно-манна хаан таммалаабыт. Бу хордоох биир сылгыны эмиэ туора хабан барбыт, диэн Элиэ Сааба абаккарбыт куолаһынан саҥарда. Ити сүгэн баарта буолуо дуо? дии-дии түҥ Хабырылла улуу кыыл иннин туһунан хочону быһа сиэлэн барбыт суолун батыста. Эмиэ ким да тугу да саҥарбат буолла. Ньукка дьонун сирэйин-хараҕын кэтии-кэтии эмиэ саҥата суох истэ. Кини санаатыгар чааскы олоҕун саҕа саҥа киэҥ баҕайы харахтардаах сылларыстыгас муруннаах, илбирийбит уһун түүлээх, дьиэ саҕа улахан баҕайы ынырык кыыл сүрдээх киэҥ айаҕын кытаччаппытынан тиистэрин адыгыраппытынан көстөн кэлэ-кэлэ сүттэ. Кутталыттан Ньукка оройо тымныйталаата, иэдэһэ тиийбэхэлээтэ. Субу-субу кэннин хайыһан көрбөхөлөөтө, онтон ийэтэ дьиэтигэр ытыы хаалбытын саныы биэрдэ да, ынырык кыылын умнан кэбистэ. Булчуттар кыыл суолун батыһыннарар батыһаннар тиит, харыйа, бэс мастар буккуһа үүммүт тыаларын саҕатыгар тиийдилэр. Тыа иһэ Туох баары барытын хайдах эрэ мэлдьэспиттии, суостаахтык иһийбит. Мастар лабаа-лабааларыттан куустуһаннар, туох эрэ кистэлэҥи хаххалаабыт курдук, ыга симсэн кэккэлэһэн турдулар. Көстөкүүннээх сааларын, үҥүүлэрин сэрэххэ бэлэмнээн истилэр. Көрүү-истии улаатта. Тохтоон туран эрэ чуҥнаан ылар буолуталаатылар. Хардыыларын бытаартылар, хара тыаны ортотунан барбахтыы түһээт сиһик хаан буолбут сиргэ тиийэннэр тохтуу биэрдилэр. Кыыллара сытан эрэн, сүгэн аҕалбыт сылгытын харса суох сиэн аһаан тунайдаабыт. Сылгы уҥуохтарын тоһута хайыта ыстаталаан баран, икки өттүнэн тибииртэлээн кэбиспитэ ыһыллаһыталлар. Бүгүн сылгыттан сиэлэ, бүтүн сылгыттан сиэлэ, кутуруга уонна икки кэлин бууттара эрэ ордубуттар. Сылгы бууттара ордубуттарыттан тойонноотоххо, баһыттан саҕалаан сиир кыыл буолла. Элиэ Сааба сылгы атахтарын эргитэ тутталаата. «Мин биэбин» диэн үөгүлүү түстэ күүстээх Көстөкүүн, кириэс бэчээти көрөөт. Хараҕынан итэҕэйбэтэх курдук сылгы бууттарын илиитинэн туппахтаата, кириэс бэчээти сөмүйэтинэн баттаамахтаата. Ньукка эрэйдээх соҕотох биэтин аһынан, саҥата суох ньимиллэн тураахтаата. Бүтүн сылгыттан кэлин эрэ атахтарын хаалларар маннык кудулу куртахтаах кыыл ыал аатыттан аһартыыра чахчы, биис ууһун биис ууһунан эстэлиэ, диэн бөтүгүрээтэ Элиэһааба. Эбэтэр биһиги, эбэтэр кини, диэтэ күүстээх Көстөкүүн тимир-тамыр курдук булгуччулаах куолаһынан уонна доҕотторун ис санааларын өтөрү көрүөх курдук кинилэр диэки кырыктаах харахтарынан көрүтэлээн кэбистэ. Бу халлаантан дуу түспүтэ, сиртэн дуу күөрэйбитэ биллибэт, идьэмэрдээх улуу кылтан куттаммыт уонна торуттубут майгы кимиэхэ да суох этэ. Бэл кыра Ньуукка уоһа ыпсыбыт, сыҥааҕын этэ күүрэн тахсыбыт. Ааттаммат кыыл дуо диэн истэ-истэ уҥуохтара салҕалаабыт дьоннор билигин адьырҕа кыыл кистэлэҥнээх күүһүн утары барар биир тыйыс санааны ылыммыттара тас бодолоруттан биллэр этэ. Күстээх Көстөкүүн саҥарбат бэйэтэ хаҥалана түстэ. Кыыл диэн кыыл ини, күүс хоппотоҕуна өй кыайыа. Иһиттэр иһиттин доҕоттоор, эһэттэн бөрөттөн иҥсэтинэн оботунан атына да суох буолан баран, кини кэнники тылларын уоругар абаккатыгар бөтө бэрдэрэн ситэ эппэккэ хаалла. Айылҕа биллибэт күүһүн иннигэр сөһүргэстээбит, бэйэтин сэнэммит булчут Көстөкүүн хаанныын-сиинниин тосту уларыйда, кини да киһи буоларын билиннэ. Бу халыҥ тыа хорсун уолаттарын быччыҥнара күүрдэ, харахтара уоттанна, күүстэригэр күүс эбилиннэ. Ол абааһы көрүү, өс-саас, сиргэнии, кэлэйии күүһэ этэ. Иккиттэн биирэ, эбэтэр кинилэр, эбэтэр кини. Кыыл аата кыыл, киһи аата киһи.